Сталинан депортаци лайнарш. Нохчий-гӀалгӀай дийцарш. Давтукаев Амин, Нохчийчоь, 49 шо. Иштта нисделира сан да вацар, сан деда вара суна цуьнан меттана. Тхо махках дохуш чӀогӀа цомгуш вара иза. Меттахь вара, со вара и лелош. Салтий баьхкича дада дуьхьал хилира дӀаваха. Со нуьцкъаш дӀахьажийра. Дадех хилларг суна ца хаьа. 1947-чу шарахь цӀа веара со. ХӀусам яцара я тхан эвла а яцара. ТӀехула дегначу диттан дакъош, юкъ, нехаш гира суна. Ахка волавелара со, суна карийра сан хьоме дедин корта, Ӏаржъелла деӀахкаш. Цу чохь цунна тоьпаш тоьхна, цӀийнах цӀе тесначух тера дара. ХӀетахь дуккха а ярташ ягийнера аьлла хезара суна адамашца цхьаьна. Евлоев Мухтар, ГӀалгӀайчоь, 78 шо. Суна дагадогӀу и Ӏазапе мацалла хьегар, юург гӀенах дуьхьал туьйсура. Коьртехь цхьа ойла бен яцара, стенгара ер яра те яа хӀума. Суна дуьхьал туьйсура ГӀалгӀайчохь тхан нанас еш хилларг. Цхьана дийнахь, и ду хьуна 48-гӀа шо, хьуьнах ваханера со, чӀешашлахьо. Суна вевзаш волу цхьа воккха стаг ву-кх ло кегош. Сан гергара вацара и. И ша цхьаъ Ӏаш вуй хаьара суна, Циф олучу цамгарх цӀийнах мел верг веллера цуьнан, махках даьхна далийначу хьалхарчу бӀаьста. Цунна тӀе а вахана хьоьжура со. Цхьа орамаш лай бухара схьадохура цо, юург лоьхура цо. Ас гӀо де хьуна, хаьттира ас цуьнга. Къежна цо элира: «ЦӀа дӀакхетаве ша, даккхий лайш ду, дӀаваха хала ду шена», – аьлла. ЧӀешаш а лахьийна, цунна тӀе юхавогӀур ву, элира ас. Со юхавеача, батт лайлахь йолуш Ӏуьллуш вара иза. Белшаш меттах хьайира ас, амма дош цо ца элира. Ас букъ тӀе виллира иза, тӀаккха долчух кхийтира со. Кхеравелира со, 12 шо бен ма дацара сан. Деца а, ненаца а цхьаьна дӀавоьллира оха иза. Тайп-тайпана ши коч карийра нанна, марчо метта цу юкъа хьарчийра оха иза. Стенах веллера иза? Мацаллина. Акуева Ӏайна, Нохчийчоь, 91 шо. Масийттаза баьхкира сан дена тӀехь. Нана ларми чохь дӀалечкъина яра. Салташка ас олура: «Да, нана балха дахана». Сан да шайна карийча цара цунна динарг дагахь лаьтта суна. КӀесар кӀаг чу тоьпан бух тоьхна, лаьтта охьавиллира, мийраш беттара. Цул тӀаьхьа дийно сарралц тӀедогӀуш догӀа долуш лаьттахь латтийра тхо. Суна йиц ца ло ирча боьха хьожа оьху бежнаш дӀасалелон и вагонаш. Тхо дӀадуьгучу хенахь цу чохь хӀумма а яцара, тхешан некъ бара, шийла яра, массо а Ӏуьргашкахула мох хьийзара, даим меца хуьлура тхо. ХӀумма а схьаэца пурба ца делира тхан доьзална, я юург, я тӀеюхург. Оха тхайн да лачкъийна латторна оьгӀазбахийтинчух тера дара уьш. Павлодарехь сарралц вокзалехь хан яьккхира оха. Цхьана колхозехь тхуна меттиг бацара. ТӀаьхьо цхьа казакаш баьхкира тхуна тӀехь. Цхьана цӀа чу доьлхуш, кхечу цӀа чу доьлхуш лелийра тхо массех шарахь. Цхьанхьа тӀе ца лоцура тхо. Тхо ца оьшура. Нах бу, нах бу уьш, цара бераш ду бохуш, тхох лаьцна массанхьа даржийнера, цундела тхох къехкара уьш, нах бу нахах санна. Джантаев Бауди, Нохчийчоь, 48 шо. Тхайн эвлара массерал тӀаьхьа цӀа вирзина со. 9 шо набахтехь доккхуш вара со. Хьостам боккхург бахьана долуш 8 шо тоьхнера суна, кхин а цхьа шо деа бахьана доцуш. Казахийн колхозехь аьчкан пхьар вара со. Цхьана дийнахь балхара цӀа вогӀуш ву со, урамна юкъахь Ӏуьллуш хьостам боккхург ю-кх. Ас схьаийци-кх и. Сеттина яра иза, дӀа а нисйина, цхьана шарахь санна пхьалгӀа лелочохь яра и. Хеттарш дан милици тӀекхайкхича, оцу сохьта тӀевахара со. Соьга боху: «Джантаев, хьоьгахь цхьа хьостам боккхург ю, и тхуна хууш ду». Ас боху: «ХӀаъ, йолуш ю». ТӀаккха соьга боху цара: «Оцу хьостам боккхучуьнца сурсаташ юхку жима туькан догӀа а даьккхина, цу чохь къола дина ахь». Ас къола дина дацара. И хьостам боккхург соьгахь хиларна 8 шо хан туьйхира-кх суна. Монголехь хан текхна ас. МаьӀ да доккхучу меттиге белхашка хьажийнера со. ХӀун маьӀ да ду цигахь, ас хатта а ца хаьттинера. ТӀаьхьо дӀахьедира соьга, и меттиг къайлаха лелош ю, хан яьккхинчул тӀаьхьа цӀа вохуьйтур вац хьо аьлла. Иркутскехь набахтехь латтийра со, юха Новосибирскехь. Башхалла муха яра хьуна аьлча, чохь хан яьккхина хиларна конвой яцара соьца, юург маьрша яра. Делахь а, дийнна шарахь шаьш суна хӀун дер ца хууш хьийзира уьш, махках ваьккхинарг хилларг ма вара со. Ужахова Фатима, ГӀалгӀайчоь, 94 шо. 1944-чу шарахь Алмата дӀахьовсийнера тхо. Нана 5 шарна хан тоьхна чуйоьллира административан низам талхорна. Комендантера бакъо йоцуш ша ехачу эвлара дӀа а яхана, гергарчунна кхечухьа дехьа йолуш гӀо динера цо. Со хӀетахь 9-чу классехь яра. Со суо яра. Ма йилхира со. Оздоев Макшарип Чумакашвили, ГӀалгӀайчоь, 95 шо. Кхузарчу Кавказерчу НКВД-н кхийсархойн дивизин декъахь вара со. Цул тӀаьхьа кхин дӀавахара со. Берлинехь а хилла, Рейхстаг а гина. Фамили тӀам тӀехь стенна хийцарий? КхидӀа тӀом бан, сайн полкахошца цхьаьна фашист хӀаллакван. Уьш боцуш цӀа муха гӀур вара со? Оздоев а вара со, Чумакашвили а со вара. ГӀалгӀа а вара со, Телавера гуьржи а хилара сох. Къам хуьйцура, вина меттиг а. Иштта вехара-кх со, гуьржи волуш санна. Тхан доьзал кхин а дӀогара безаш бацара кхузахь. Хаьа-кх хьуна, гуьржи, цу тӀе НКВД-ра а. Цундела дерриг а кехаташ юха хийцира ас, паспорт, фамили, лулахошка дерриг дӀа а дуьйцуш. Ткъа сан барзакъ цӀечу камарийн басахь го болу сийна фуражка а, таьӀна сийна галифе хача а кӀанта ягийра цӀе тесна. Габаев Хьумид, Нохчийчоь, 95 шо. Сан да Казахстанехь кхелхина ву. Цо сатуьйсург цхьаъ дара: шен даймехкарчу лаьттан бухахь Ӏиллар. Соьгара дош ца даьккхинера цо, амма ас сайна дага а деана дира и, Нохчийчохь дукхачара дора и. Тхайн моллина тӀевахана къамел дира ас цуьнца. Иза дуьхьал вара, амма сайн лулахошца Казахстане юха а вахана, сайн ден каш схьалехна, цуьнан даьӀахкаш схьаэхкира ас. Сан лулахоша зудчун даьӀахкаш схьалехара. Церан нана яра иза. Ас йоккхачу яьшки чу ехкара даьӀахкаш, цара чамди чу. Москвахула Нохчийчу кхечира тхо. ДаьӀахкаш хих яьхна марчо юкъа а хьаьрчина, Вашандаре олучу тхайн эвла яьхна лаьттах йоьхкира. Оцу тӀехула суна гӀийла ян ца хӀоьттира цхьа а. 10 шо хан тоха тарлора суна цу тӀехула, амма оцу баланах велира со. Иза кхалхарх Нохчийчохь тоьшалла ца ийцира ас. Медов Якъуб, ГӀалгӀайчоь, 77 шо. Тхо Казахстане дӀадуьгучу хенахь уггар са детта хала дерг мезий дацара. ЛартӀахь юург ца хилар дацара, шен гӀуллакх дан хьоштагӀаш ца хилар дара доьхнарг. Уьш енне а яцара. ХӀора вагон чохь Ӏуьрг доккхура урсашца а, дагаршца а, дуьхьало йора кузашца а, юргӀанашца а. Массарна хьалха зударшна ца далора шайн гӀуллакх, тхан гӀиллакхашкахь эхь ду и. Цхьа жима йоӀ вагон чохь еллера, хьоткъана дукха са деттарна ах каргаш лилхина. Кхин цхьа хӀума хилар. Цхьана социйлехь шен гӀуллакх дан ара иккхинера цхьа жима стаг. Юхаван ца кхиънера иза. ЦӀерпошт дӀаболабелла, конвой хиллачо герз тоьхна вийра иза. Вада гӀоьртинера аьлла бахьана а дина вийра-кх, цӀерпошт ца сацорна. Вагон буха туалете иддарш чӀургашна юккъехь биссина белла меттигаш нислора. Мамоева Сану, Нохчийчоь, 99 шо. Белхехь 60 Ӏаш дара тхо, самукъане дара, эшарш лоькхура. ВотанMеттан чаманаш лелайора оха. Цу тӀе вот тухура. Ткъа шолгӀачу Ӏуьйранна тхуна мотт тоьхнера НКВД. Цхьа йиш яра цигахь, маьӀна иштта дара: «Сталин Делан Ӏилла хьо яьшки чохь». Халонга даьллера суна. Со йиш локхуш ма яцара, эхь хетара суна. Ткъа кхелехь соьга элира: «Хьуна набахтехь даккха 8 шо хан туха». Со юьйхира. Суьдхочо шолгӀа а хаьттира соьга: «Хьо кхаьттий таӀзарх?» Со тӀаккха а йист ца хуьлу. Нохчийн матте гочде цунна аьлла, дехар дира гочдархочуьнга. «Хьуна 8 шо тоьхна реза юй хьо?» Со йилхира, чӀогӀа реза ю, элира ас, 25 шо тоха а ма тарлора. Со цхьаммо а маре ца йигара цул тӀаьхьа, зек хила ма ярий со. Со санна чохь хан яьккхинчо къастийра со эххар а. Казахстанан прокуратуре сайн реабилитаци яр тоьшалла даьккхира ас, со политикан репрессеш лайнарг хиларх. Амма суна хьалха цхьаммо а гечдар ца дехна соьга, суна и чӀогӀа мехала дара. Со-м къинтӀера ер яра, амма ца луучух тера ду цхьана хӀуманна суна гечдан. Суна-м ца хаьа, со стенна бехке ю. Ахьядов Абу, Нохчийчоь, 112 шо. Дуьненан хьалхара тӀом а лайна цо, коллективизаци а, шолгӀа дуьненан тӀом а, депортаци а, махках ваьлла 13 шо а, Нохчийчуьра ши тӀом а. Суна новкъа ду тхаьш махках дахар, хӀусамаш юхаян дийзар, бомбанаш еттачу хенахь дохийна цӀа юха меттахӀотто дийзар. Кхузахь хилла салтий харцхьа лелар. Зачисткаш ечу хенахь сан медал лачкъийнера цара. Со тӀеман ветеран ву. Сан 100 шо кхачарна леррина медал еллера суна. Кехат дитинера, сувенир санна медал дӀаяьхьнера. Суна чӀогӀа новкъа деанера и. Шадиев Ӏалавди, ГӀалгӀайчоь, 94 шо. ГӀуллакх дан НКВД кхаьчнера со. Цигара дӀа ГУЛАГан урхалле дӀавахийтира со. Суна депортаци ца йинера, амма эскаран гӀуллакх деш вара со Китайн, Казахстанан дозанехь. Карлаге, Степлаге кхечира, Кенгир, Крестовский, Майкудук, иштта меттигаш яра. Юьхьанца тӀехь уналла доцучу берийн терго йечу хьукматан лакхара инспектор вара со. Цхьана дийнахь белхан хьокъехь тхан урхаллин 30 чаккхарма дехьарчу меттиге вахийтинера со. Махках баьхначу нохчийн, гӀалгӀайн берийн хӀусам яра цигахь. Наной беллера церан. ДӀакхаьчна со, къевлина цхьа йоккха гӀишло ю-кх. Со хила ма-веззара белхан духарца ву со. Цигахь болх бечунна гина со, дӀаведи-кх иза. ГӀалгӀай цхьа йоӀ тӀееана суна, къамел долий цо. ГӀа, Галашки эвлара гӀалгӀа ю со. Хьажа, ваша, кхузахь бераш ду, цхьана а кепара юург яц, тхоьца бала болуш стаг вац, тхаьш майданашкахь аренашка а лесташ, меттигерчу нахе сагӀа доьхуш лела тхо, кегийчарна юург латтош. Го баьккхи ас, цигахь гуш ду суна муьш дечигашна ухарчу ча тӀехь шина могӀарехь Ӏохкуш бераш, кегий бераш. Ча тӀехь Ӏохкура уьш, бехчалгаш тӀехь. Куьйгаш схьакхийдадо, ткъа куьйгаш кӀайн сийна гӀо доьхуш. Суна гира, леш дара и бераш. ТӀаккха кхечу лагере хьажийна со инспекцица. Дозане хьоьжуш со го бохуш ирча хьал ду-кх. Санитарийн хьелаш дац, мацалла. Баракашкара маьнгеш тӀера корта буьллучу меттигашкахь цӀиш ду къийзоргаш бахьанехь. Баракашна тӀехьа нишка гӀойлаш ю, царна тӀе гӀойла дац, ерриг юьзна боьха. Оцу боьхаллашна юккъе текхаш дохуш адам го суна. Карахь яй бу цуьнан лаьттера, лаьттара цхьа леха йо цо, кара еанарг яй чу тосуш. Юург лохуш хиллера иза цигахь. Дийна дисина кӀан буьртигаш лоьхуш, я цхьа кхин хӀума. Дикка цуьнга хьаьжна со, кхийтира со, вайнахах вара иза. Мохь туьйхи ас цуьнга, тхан маттахь жоп дели цо. Цунна цхьана а агӀор гӀо дойла яцара сан. Оцу лагере со юхавеача и стаг вацара. Вахкавелла хиллера иза.